Mae cymunedau am waith a mwy yn cynnig cefnogaeth i bawb yn Rhondda Cynon Taf sy'n chwilio am waith, hyfforddiant neu gyfle i wirfoddoli. Mae cymunedau am waith a mwy ar gael ar draws Rhondda Cynon Taf ac mae'r rhaglen wedi rhannu'n 4 ardal. Gogledd Cwm Rhondda, sef ardaloedd Cwm Rhondda Fawr, a chanolbarth Cwm Rhondda, gan gynnwys Trealaw. De Cwm Rhondda, sef ardaloedd Cwm Rhondda Fach, Porth, Ton yr Efail a Gilfach Goch. Cwm Cynon, sef ardaloedd Cwm Cynon, Glyn Coch ac Ynys y Bwl. Taf y Lai, sef ardaloedd Rhydfelen a'r Ddraenen Wen, Pont y Pridd, Pentre Eglwys a Llantrisant. Mae gan bob ardal ei swyddfa gymunedol a'i charfan ei hun sy'n cyflwyno'r rhaglen. Mae 3 prif agwedd ar ein gwaith. Cymorth 1 wrth 1, gweithgareddau rheolaidd, gweithgareddau lleol.